A Scrubs hunn ech och ëmmer gekuckt. An lo spillt de Laurent awer. Jo, Scrubs hunn ech ëmmer gekuckt. An wat hunn ech nach gekuckt? Jo gutt, du kenns ze vill, hä? Ah. Uh, you have a lorific skill. Help! Oh, hie kënnt knapps mat senge mat sengem Baarthoer widder. Ma ja, ech Ja, also den, den ech mengen där hutt och elo erkannt, datt ech dat do net sinn. Ongedëlleg wéi Sau. Onméiglech! Dann spréngt en ëmmer sou. An da stierft en do. Nee, stierft net méi. Klëmmt e mol schnell erëm erof. Probéiert nach eng Kéier. Sou, nei Versuch. Ja, elo spréngt en erop. Oh, voilà. Lo kënnt en widder. Och net. Et voilà. Dat wär ze schéi gewiescht. Ech war nach eng Kéier. Nach eng Kéier, oder? Yeah! Also gut, du gehst eppes drénken sichen. Nee. Ach. Okay, ech fänken net deng Trick un, dat huet jo kee Sënn. Sascha ass grad AFK eppes ze drénke sichen. Ech soen, déi Tierm do si schäiss. Ne, am Fong net. Am Fong si se déck cool. Et gouf just eng Spuer wou wou geet gell? Eng Spuer. Muss just verluer. Ech mengen déi do war et. Dach, dat war d'Secret Spuer. The Secret Spuer. Der Secret Spuer. Ja, dat hei ass, dat hei ass de official Spuer, Spuer. Where you get the stairs and stuff. Secret Spuer again. Ech hues geärert. Wéi, wou war deen? Ënnen. Denge Féiss hoer. Ja so männlech en huet op de Suele. En huet op de Suele Féiss. Du spréngs du einfach erof. Schau mal. Ech fannen eng erof. Dat do war awer elo geil, dat do, nee? Dat do elo, also ech si scho cool, hä? Ech sprong erof. Ech fannen, dat ass schonn. Wéi wolls du erofsprangen? Well ech ze low HP hat. Emmer sou blöd. So bitte. Wat? En Heeltrank benotzen. Jo. An d'Hecke schloen, an d'Hecke schloe fir fir Häerzer ze kréien. Akobino. Ech däerf dat och. Moshpit. Sou, nee, elo starten ech dat mol offiziell. Ween, an dat geet elo just hei bei deem heite Video, fir ze kucken, ob iergendeen déi Schäiss iwwerhaapt kuckt oder net. An et geet och just, wann der an d'Kommentare schreift. Voilà, an d'Kommentarer hei drënner. Wann der kee Youtube-Account hutt, dann ass dat all entschëllegt, vläit. Dat ass entschëllegt. Jo, da kënnt der e Bréif schécken oder sou, meng Adress dann ze schreiwen. Also, wéi war mein Opdriff iwwerhaapt? Ech weess net méi, wat ech wollt soen. Do war déi falsch Spuer. No stories there. Ah jo, wëllt der, datt datt mer sou en e Moshpit-Video maachen, Musikvideo maachen? Well dat wär am Fong gieles vill Aarbecht an ech hat awer déck Bock drop iergendwéi. An ass dat hei déi richteg Spuer? Ech mengen net. Ziel keng Ligen. Wat, datt ech Bock drop hunn? Ja. Et wär witzeg, wann et fäerdeg ass, jo. Also wëll der esou en en Musekvideo, dat heescht wou den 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 wéi heescht en, de Kratos esou richteg angry ass, sou wéi d'Angry Birds, sou richteg aggro a seng Wut e bëssen rausléisst. Dat heescht dann dann da wësst der och wéi eng Musek datt hie lauschtert. What the fuck? Ech wär iwwerall elo widderkomm, gell. Ech schwätze lo näischt méi. Ah, ech si lo. Ech si lo. Sprang. Lo ma. Ech wollt net sprangen, da seet dee sprang, dat kann net sinn. Hei, ah. Du spréngs ëmmer nach. Wir, ja, wierklech, ech läschen iwwer dech. Sprang! Ähm, vollend meng Idee. Mysteriös. Nee. Ech hunn där gutt nogelauschtert. Äh, solle mer esou e Musekvideo maachen? Jo, nee, schreift et an d'Kommentaren. Dat heescht, dat wär da sou, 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 sou e Video vum Kratos mat senge raue Kampfmoves, déi awer sou rau ausgesinn, datt se, datt se cool sinn. Well et jo rau Kampfmoves sinn, mussen déi dann och cool sinn. Violent Dancing ass dat. Da kënnt dann, jo, da kënnt der dat da kucken an dann sou déck rau esou. Ech hu vergiess wat ech soe wollt. Sou, oh héieren ech do Applaus? Nee. Mee Ja, du war en et sinn, ech mengen et gewiescht, sinn jo. ëmmer just zwee Leit déi God of War kucken. Ja, déi zwee Leit déi däerfen dann drënner schreiwen, Ja, an ech wëll e Kand vun dir! Oder se schreiwen einfach Jo drënner. Well et ass ëmmer een, well ech jo de Link kopéiere muss fir ze verlinken op der Videogames vun der Lu Säit. Ja. An dann sinn ëmmer nach zwee Views, also insgesamt sinn et 3 Views ëmmer. Wat ech schued Ech fannen. bal vergiess fir ze sprangen. Ja, et ass och gesot ginn, dass wéinstens dat ass esou jidderengem säi Stil an ech mengen et ass och dat. Ech ech géing och net elo e Spill kucken, wat mech net interesséiert, do ass eng Tru. Ja. Ofkierzung fir méi schnell Wou waren dohinner dat ze wou kommen. waren dat d'Flilleken, hä? Kriss dann zwee. Jo, dat weess ech nach. Ähm, jo, also et war da sou, sou, mir sinn ëmmer beim selwechten Thema, wa mer ëmmer ënnerbrach ginn an een de Ass Schäiss dat an gutt, sou, ne? sou, ähm, wat wollt ech elo soen? Jo, dat heescht, dat ass dann sou, sou fir d'honnertdausendste Musekvideo mam Kratos senger Liblingsmusek. Jo, maja. Also et ass scho keng, keng sou kommerziell, ne, well hien ass jo och kee sou kommerziellen Typ. Hie lauschtert léiwer dat, wat hien ofgrenzt, wat awer elo och mëttlerweil Wat fir modern eng ass. Magie? Nee. Dach, do ass eng Këscht. Ah jo. Ech mein ze mir virgesprong oder sou. You want some more? Okay, here it is. Dat wollt ech am Fong lo net. Wat man ech elo? Schloen. Mhm. Si ass dout, si ass dout, nee. Oh so, äh. Ech hunn de Crossbow elo nach ëmmer. Du kanns bei dir Just. Voilà. Lénks a riets? Nee, bon also mä manche geet net méi. Schlecht gesot. Erklär mer net wéi de Spill geet. De Spill, kuck mech rëm, kuck wéi vill Balken mer scho hunn. Kuck mol wéi vill Orbs hunn. 3 Milliarden, oder? Jo. Machen wir lo? Déi, déi, déi do als nächst, ne? D'Klingel. Artemis Klingel. Do? Ja. Déi war? Déi notze mer ni. Du wollts déi ëmmer hunn. Da komm mat Medusa lo op den nächste Level, ne? Nee, déi wëll da kee Schwäin. Fein. Du Creme Gorgonenblitz. Kuck, sofort verstanden Angriff. Steet dat? Gorgonenblitz steet dat do. Ja, komm her. Ech hu gelies. Okay. Dat do, dat hei kéints du och packen. Ja, se schwéieren. Oh, lo net méi. Lo gi ech eroffalen. Also, wéi dat gesinn, wéi aggro datt déi do waren, mä léif. Dat ass dee leschten. En ass dout, en ass dout. Kuck, d'Plattform ass hei. Dat Spill, hä? Huet der dat gesinn? Wéi ech dat kann, wéi ech dat. Dat do hu just mär, dat do huet just videogames.lu. Mäi lieber Schung. Hallo kann. Dat hu mer extra fir iech gemaach. Hehehe. Oh, kann op, wosst du dat? Ja. Nee, wosst net. Dach. Ziel mal. Mee, Dat och? Nee. nee, mee wat wollt ech elo Was soen? nach eng? Wat nach eng? So, so, so. Oh, verstoppte Level. Wo ass en? De Cow Level, der ist noch Cow Level. Dat ass jo mega Diablo Feeling. Nee. Mee ähm, wat wollt ech elo soen? Dat Si man voll mer HP. dat man Ech mer war net just voll fir HP. Ech war net voll HP. Nee, ass jo egal. Du kënns souwisou net méi dohinner. Hat ech esou vill Mana? Awer dat ass wéi am éischte Level, gell? Dat ass scho rau dat do, hä? Ja, dat ass wéi am éischte Level. Ähm. Ech hat der net Mana zäitgläich mat den HP. Dach. Den hat mer jo alles fonnt, oder oder Ja. kommen der do nach? Mir haten se elo. Also Nee. mir mir haten der Kann genauso ech vill Dingens fonnt wéi. Kann ech mer net virstellen, datt mer do alles fonnt hunn. Dach, net alles. Gesondheet. Mee Merci. ähm. A Medusa maache ech elo net, dat ass mer schäisegal. Dat ass wéi am éischte Level, do ass och esou vun engem Pfeil getraff ginn an dann mega fast falling gouf. Du muss waarde bis si geschoss hunn. Lo. Gräifen. Wéis du ugräifen? Gräife schéissen. Ech hunn déi elo gekillt. Also. Dip, dibidibip, bibip, bididip. Tibididip, didip, bididip, bip, bip. Kënnt de Boss, Jo. ne? Nee. Tibidip, dip, bididip, bip, bip. Dach. Ech weess et, ziel mer keng. Hei muss e Boss kommen. Ech dat wosst. Safusch. No vir. Ech hunn näischt gedréckt an ass no vir gelaf. Safusch. Dat do kéint ech vläicht packen. Nee, d'Leit Ech géif, ech misst mech mega beziemen, fir net X ze drécken. Mee wat ass Safusch? Firwat ass do e Seel? Ma well do uewen een eis wëll befreien. Nee. Ähm, Mee ja, Zoufall. komm kucken. Eng Wuerzel. Hm. Ha, ha. Wien erkennt wou mer sinn? Sprang mol. Ech weess et. Ah, Kratos. Und kein bisschen zu früh. Bin gerade mit dem Graben fertig. Wer bist du? Ah, das ist mal eine interessante Frage. Doch nun beeil dich. Athen braucht dich. Woher wusstest du, dass ich... Athene wacht nicht als einzige über dich, Spartaner. Erfülle deine Aufgabe, Kratos. Und die Götter vergeben dir deine Sünden. Dat Wonner, den Alen huet gegrueft fir eis schonn ze befreien. Ass net speicheren? Nee. Dat heescht mir si gläich fäerdeg. Dat heescht mir man dat elo haut fäerdeg. Jo, mir man dat haut fäerdeg. Jo! An muer fänke mer dann GOW 2 un. Jo, maache mer awer eng Kéier. Nee. Dach. Nee. Dach. Nee. Eng Rei hu mer ugefaangen, waren mer och fäerdeg. Nee. Just net direkt hannerteneen. Oh komm mir fänke Final Fantasy un. Eent? Jo. Bis 14. Jo mat den Online Spiller bis Level bis maximum Level. Wéi de Content clear ass. Oh nee, muss dat hei sinn? Da kënnt een net erëm an dat Lach zréck goen, nee. Was et, was et. Lol. Kuck, den nächsten ass och schon do. Den ass och schon do. Si déck déi Lowbobs. Dam da da dam. Ta ta tam. Tam ta ta tam. Jo, déi Geeschter si scho mächteg, gell? Hopsa. Das Ech erënneren mech nach un eppes, wat do nach kënnt. Reiter auf mir, Kratos. Mhm. Tam tadadam. Ah, Kishi, en Cookie. Sou, ok, ech sinn dofir, mir stoppe lo, well da kann ech mäin Cheat aktivéieren. Wat dann? Ech muss elo aktivéieren, well ech hunn do versaut. Ech hunn einfach Mana versaut. Wat mëss du? Haha, ech wëll awer ouni Mana spillen. Nee, mir stoppe lo an wa mer erëm ufänken, dann hu mer erëm voll d'Mana. Ok, bis dann. Bis dann. Ciao. Ciao.